Arā ngā māharahara nui tērā pea ka horapa te mate karawaka ki te rohe o Waitaha, nā te mea e mimiti haere ana ngā rongoā ārai i te mate. E haere ana ētahi o ngā rongoā kia kaupare i te mate ki reira mai Tāmaki. 14 katoa ngā tāngata kua pāngia e te mate karawaka, hei tā te Poari Hauora o te rohe, e whakapae ana rātou e rere ana te mate i waenganui i te hāpori. Ko te hunga taitamariki me ngā mātua te hunga e noho mōrearea ana ki te mate nei, tā te mea he haurima o te hunga o taua reanga tonu kāhore anō kia whai rongoā ārai i te mate.